demostrarles cómo se hace la delimitación y la auscultación del área pulmonar en caninos. El área pulmonar. La línea perpendicular al suelo, desde la escápula hasta el oleocanón. Entonces, cónea, línea parietal al raquis, ángulo dorsocaudal de la escápula llegando hasta la antepenúltima costilla, o sea, la número 11. Entonces, tenemos la primera delimitación, parietales al piso, desde la tuberosidad coxal hasta la costilla 11. Localizamos la línea isquiática a la costilla 10. Ya la delimitación o la limitación ventral. La articulación escapulohumeral, costilla 8. Entonces, pasar de la costilla 8 para alcanzar el oleocanón, la trazamos. ¿Qué nos permite esto? Nos permite dar como resultado la auscultación en 3 puntos del área pulmonar. La frecuencia respiratoria de un canino está entre 18 y 30 inhalaciones por minuto. Entre los espacios intercostales, el fonendoscopio de craneal, de dorsal a ventral. Esto nos permite auscultar las condiciones de los sonidos. Esta auscultación la haremos de forma bilateral, debido a que los órganos pares deben ser auscultados por separado. Determinado o auscultado la condición y el sonido que está generando al lado izquierdo y al lado derecho del canino, ahora sí, a contar las frecuencias respiratorias.